Hace mucho tiempo en el canal anterior les tenía grabado un video sobre cómo tratar el bruxismo con toxina botulínica. Pero ese canal se fue y tocó realizar este. Así es que vamos con el videito otra vez. Hoy vamos a ver cómo tratar el bruxismo, pero además también la hipertrofia, que eso no lo tenía yo en el otro canal. Comenzamos hablando del músculo macetero, que es uno de los músculos faciales más importantes que interviene en la masticación. Son con los que hacemos fuerza para masticar, también cuando nos enfadamos, también cuando estamos durmiendo de noche y chirriamos los dientes. En ocasiones la masa muscular aumenta en esta zona y a eso se le conoce como hipertrofia de macetero. Esta hipertrofia lo que hace a menudo es convertir una carita más delgada en una carita más cuadrada, lo que hace que la mandíbula se vea mucho más prominente, menos estética. Generalmente esto está relacionado también con el bruxismo, que es algo que aquí la menda lerenda sufre. Por ello me toca utilizar unas plaquitas especiales para dormir que me ayudan a no hacer ese chirrío y a su vez desgastar los dientes, etc. Dejar un lío en la boca que vamos. Entonces, para ayudar a mantener además ese aparatito y no romperlo, yo me ayudo con la toxina botulínica para relajar la musculatura de la zona del macetero. Además, en ciertas ocasiones puede llegar inclusive a ser algo doloroso y, como os dije, presentar problemas con la dentadura porque se pueden llegar a desgastar, a romper, etc. Es un tema amplio por el que hay que visitar al dentista y decirle: mira, tengo esto, necesito tu ayuda, pero ya, para salvar la dentadura. No solo para controlar el rechinar ese que tenemos por las noches con los dientes. Ahora, sobre las dosis, hay muchas y variadas informaciones y todos los dentistas o todos los médicos no lo realizan de la misma manera. Todo va a depender siempre de la fuerza que llegue a tener nuestra musculatura. Entonces, para llegar a elegir la dosis a aplicar, debemos medir primero la fuerza que tiene el músculo macetero. Entonces, en un músculo más amplio, con más fuerza, o sea, un músculo de gran volumen, vamos a utilizar una dosis más alta. En un músculo más suavecito, que no aprieta tanto, una dosis más baja. Además, hay que fijarse en la forma facial, que eso también nos va a indicar si el músculo es mucho más grande o no. Si la cara está muy cuadrada, ese músculo es bastante más fuerte que una cara más finita, más delgada. Entonces, en un músculo mucho más marcado, vamos a comenzar trabajando por el músculo temporal. El músculo temporal se encuentra aquí. De hecho, cuando mascamos, el músculo se mueve, se siente. Justo aquí al final donde terminan las cejas. En ese músculo deberíamos aplicar 25 unidades de toxina botulínica en cada lado, en cada músculo más temporal, dividida en 5 puntos de aplicación. Y el macetero, 50 unidades
de toxina botulínica, dividida también en 5 puntos de aplicación. Por otro lado, en el caso de ser un músculo más pequeño, una cara mucho más finita, la dosis sería de 10 unidades en el músculo temporal, 10 unidades en cada lado y 30 unidades en el músculo massetero en cada lado. La posición de aplicación debe ser recta. No, en este caso, no acostado en una camilla. En este caso debe ser sentado y recto. En el músculo temporal trabajamos con una aguja a 45 grados y la aplicación debe ser muy lentamente. Una vez hemos realizado la aplicación de temporales, pasamos a la aplicación de maseteros. Y en este caso la aguja se pone de manera perpendicular al músculo. Utilizamos una aguja de 30-32 G por 13 milímetros. La aplicación puede ser también de 50 unidades por lado de una sola vez, que es la que voy a realizar yo hoy. Pero para ver el paso a paso te toca ir a mi web porque lamentablemente eso no se puede publicar en YouTube. Así es que te dejo súper invitada a la web y allí te espero que te suscribas, que puedas ver muchísima más información tan interesante como esta. Y como siempre digo, espero que nos veamos muy pronto en un próximo video. Bye.